Nk'utu dutabana utu twanwa. Manzi wokondagure uwo ari we wese azokubaha kandi anagutinya. Hagenda nawe ndamuca ndarara. Jewe muri urwo rw'ubanje ndarambiwe. Urambiwe ni Sohoka umvire mu nzu, jewe sohoka, genda. Naho nogenda ejo nzoca ngaruka. Ugaruka kwande? Kwande? Uvuze? Kuronda iki? Naho nogenda, reka ndakorohereze ngende mugenzo tuzoba turiha ngaha. Mvira mu aho umve. Hamwe nagutwezesha nta n'umwanya wo kuza kuraba abagenzi banyu. Uragenda na kare ivyo turiko turapfa kandi. Iki? Iki? Mvira mu nzu. Ndakuviriye. Mvira mu nzu, mvira mu nzu. Nawe si wowe wera, nawe si wowe wera, ndabikubariye, nawe si wowe wera, kandi ejo nzoba ndaha mu y'inzu yawe. Kandi ahubwo genda, ngoma niziza mu bundi. Winjiza he? Ngoma niziza mu bundi, ndakwereke ko ndagusura. Uraza n'uwo tunganya ingufu. Umuganye ingufu. Nzomuniga. Emwe, mbere nzozana gato nakari niko kombumba, niko kombumba. Nawe naho genda, genda ubu nyene ndongo ngoma ntezana n'ubundi. Mbere genda, kandi ugarutse nzokumongora, uzosanga nabubitse. Maze urumva rero she, nukuri je maze iminsi ndakubona ngaha ubu pita pita nyene, ndakubona ngaha nyene iminsi yose. Urumva nyene ndabura ukungene nshobora kugira gute. Ebana, umutima wanje nyene sinovuga ingene ukungene vyagenze, mugabo nyene ndavuga ati reka ndakubonye nzoce ndakubwira tuzoce duhurira ngaha nyene muri munsi y'iki giti. Ariko Imana yakoze ibitangaza, turabonanye. Nukuri ikiri ku mutima ngaha, ebana, haguma hadiradira niyumvira ukunge iyo sango naguhaye kizoshika kugira ngo uze tubonane. Jewe rero nukuri sindakubesha, ndagukunda. Jewe nashaka ko twobana kandi bitarenze kera. Jewe sinkeneye ibintu vya bimwe vyagira byo kuvuga ngo bimwe ngo nje kubaza abavyeyi, ngo nje kugira gute. Jewe ngomba ariko n'umunsi naho wovyemera, je nyiragutwara ndaremvye. Ne nta mugore ufise azoca aza gutera induru mu rugo ga wa muntu. Hama rero icatumye muri kano karere kose kandi hari abakobwa benshi ushima jewe, wagikuriye kuki? Urazi tuma je nakunze wewe? Nuko je nabonye ubwitonzi bw'iwawe, ko woshobora kunyubakira urugo. Sawa, merci. Hama nta mugore ufise azoza kudutera urudugararo mu rugo, ko nzi abagabo b'ubu mukunda kubesha, ugasanga muzaniye ko abandi bagore? Je kuva nkivuka ndi umusore, sinigeze ndongora, kandi narahevye ndavuga ati ngize vyo kurongora ndabihagarize, ngize jewe nzokwitonda, uwo nzobona ambera tugahuza umutima n'inama n'Imana, niwo nzoca ndongora. Kandi rero nabonye wowe nyene kuri urabona nk'inzobe yawe ufise. Urabona nk'utu dutabana utu twanwa, ndakunda abantu bafise utwanwa cane. Aha jewe n'amatara imuhira nzoshika vyose ndabimanagura, we niwe uzohora unkariza, urabona agajuko. Yo, wow, nawe nagukunze, urasa n'utwanwa twiza. Yo. Chérie, ni wewe? Eryoshe, sinakubwiye none ko nzahatomboza nongere Basi. neza. Ibana waje wahashitse. Nashitse. Ibana naha kabisa. We ntutisezerano kandi ayibona. Oya, n'amakosa. Ashira isezerano ku muntu ukunda. Oya, karibu acha, karibu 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 karibu, ndazi urarusha. Hanyuma rero chérie, basha aha rero urayibona jewe rimwe nakubwira, sivyo wabonye je ndi single. Chérie, kuri je nabibonye, hama nyene nabonye gutambeshe kandi abona urya amahano heza. Ariko mana, Yesu aragira neza. Aha nakubwiye ati napfa. Mana Ibana. nyene gamana urankuye harya muri burya bukene, ndaryama ku kirago, ndaje kuryama ku matera. Basha ni aha, ni wewe, aha. Chérie, Aha. matera ni jewe. Aha ni wewe. Ntawe tuyisangiye tari. Emwe, aha ni wewe, nta wundi muntu ahari mubangikanye. Yo chérie, ndabonye kuvugisha ukuri. Beba. Chérie, kandi ni vyiza Sha, nabundi nari njyamye nge ndabe nishaka gahuzu, kubera jewe Chérie, nta na kimwe nawe utokwambara. Chérie, ndagukunze cane, nyamara matera ariyo nzo iki nico nzokwipfuka. Basha. Yo. Iki ni kizokwivuka. Chérie, ndahora nipfuka igitenge. Igitenge? Eh. Basha, iyi couple ngiyi ngaha niyo nzoba. Chérie, Yesu aragira neza. Kandi Imana irakoze kuba narihanganye irantetura. Ikura ku cago. Uvugisha. Wa Jesse mbe Jesse mbesha. Nanje Jewe ntavyo abagore aha nawe wumvuruze. Je niko nimereye. Chéri, je sinoshobora kuvuga kubera ndagukunda cane. Urukundo bisaba urukundo, rurarondera mu ncamake, rurarondera. Ko icatumye mpitamo mu bakobwa bose twabana mpande Takataka y'abakobwa, abantu benshi, ibikorwa byinshi bibana bimwe bingana uku, bifise ingirizi bigenda nkebere nkebere nkebere, urumva bijya byose je nabihevye, mugabo nitorera. Mukagira nako ndi nyembambo gaca unkunda. Mazokondagure uwo ari we wese azokubaha kandi anagutinya. Mu minsi naho ndazi uzoca ugenda muhira bakubone, kubera urabona ko navyo nyene ninyegeje kubera nagukunze cane. Ntiwagiye? Oya chéri, yono babwira ntibaca banyica. Kandi rero ngaho n'umunsi unazanye zikeyi. Wazenze ikeye. Kandi rero ico uvuze rero ngo umuntu aca avyirukamo amaguru masha, nzotuma umushinga ntahe mugenzi wanje, nzoca ndamutuma aca ashikira abavyeyi muhira kugira ngo bazokurondere ngo warazimiye ngo canke ngo barakuriye. Mbega umuntu akaramumara kuruga ininde, hari umuntu mwavuganye aza kuza? Ya chéri, muri kano kanya nshitse vura murabona ga chéri ko noba ndaronka abagenzi baza kundaba, ko no muhira naco ntababwiye. Taha inge ndawe, uyu muntu ariko aradodora agasakisaki, umenga ntibaragisinziye. Ye nawe naho ikintu gitumye kikuzana ngaha mu rugo rw'iwanje ni igiki n'imisi umaze kandi Igitangaje. Wambwiye yuko warose uwundi aza aruta jewe. Igitangaje ni igiki? Igitangaje ni igiki ngaho? Akaziri karizana aha rero. Ntasha mu rugo nasinyiye. Rwande. Rwande? Eh. Eh eh. Nicyo nshaka kumenya, rwande. Mbisa shani nzi. Kwande. Bisa ninjye nteke ngo ngusoze. Ujahe uteka he? Uteka kwande? Yo. Uteka kwande? Biramenyekana shani, hano bara waguma widoga indani. Mbega. Emwe aho ndakubwiye aho umviriza. Ntushushe umutwe. Ntumboroke. Emwe aho banzurindire. Mbese we uri iki? Uri iki? Umviriza, umviriza, aha ntiwinjira, ndakurahiye. Cobenya coco ndahakugwa n'abagabo. Twarasinye. Ariko urinenukaga. Ndakurahiye ukagenda winjira muri inzu Yo, y'iwanjye. ivyo wugaranye. N'inzu iwanjye. Ivyo wugaranye biramenyekana. Hajya rero wari uzi ngo ndagiye. Wari uzi ngo ndagiye. Eh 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 eh. He. Ziba nawe. Ivyo navyo ni biki? Ngo nasize nka ata mukozi ata n'inyabutunzi, ivyo ni biki bidodora? Erega je nagusa. Usaba ingabirano yo gutekerwa wa mugabo. Naguma n'umusore jewe niko bagutumye. Washushagiza kumbe hinjira ubundi. Hey, jewe umukobwa w'umuhanzi akazi urambona. Ugurura, gira ningo kugurura. Ubumaraya burakurenze. Chéri, umviriza, nawe ntumumure ku rugi, ntuze wongereza ibi mu bindi, uranyumva, urabyumva? Jewe umuhanzi akazi urambona. Wowe umaraya umwego. Ubumaraya jere yasi nkumereye. Ntamuwo nawe chéri, n'ibiki kari ngaha? Uwo ni wa mukozi. Wa mugabo, wa mugabo. Urasaba ingabirano yo kumaramara. Ariko mukobwa ndakubaza, urabona je ko nobaza n'umukozi? Chéri. None yo wa Uriko urandaba inda n'indesho, urabona je ko nobaza n'umukozi? Chéri, none Raba ningene. None nyamba yakwirukanye cyagihe amani wamuha, reka genda muha keyi ikwiye. Urabona mparure rimwe, kabiri, gatatu. Genda muha keyi ikwiye. Chéri, mugare nawe urabona ko wambeshe ko ata mugore ufise, ko umufise umugore. Je nta mugore. Kugira uneshe umwanya ga chéri, mva muhira. Ndakubwira mukobwa nyambutabizi, ivy'indanga umwami yarabigavye, nuko nyene bazoguma babaza. Yabigavye gute? Eh? Wewe wataye umugabo umusiga ngaha. Ndamuta mbani mu vy'akazi, niko yakubeshe ngo nari namutaye. Yambwiye yuko wamutaye, s'il vous plaît. Jewe? Araza muhira kundaba mu gihe yahisemo jewe. Ariko ico tuma rero nanjye ariko naho ndamukunda utazi cane. Ubwenge uri kurandaba. Mbe hajya kuri misi. Mbe hajya mu cumba ukamufata nk'icangazi ntumuheke ikwiye, nico gituma yashimye Reka kwirukana. kunduza kumunwa, reka kunduza kumunwa, gira ningoga, genda genda. Wantakatishije mugabo, raba nawe aje kuntakatira. Mana, genda. Have genda, genda. Genda subira muhira gama. Genda genda. None nawe naho ucuja hehe? Ema. Ucuja hehe? Mama aranyica n'ukuri, genda subira muhira umuryango Iki uzikoze ku cyane mugabo. Iki ni cyane nicuyirisha. Urazika mana, ndasubira muhira. Ndagite hagenda. Yo, ndagomba. Mbafu. Yo. Nawe ndaho cambara. None ucunkoze nawe naho kandi.